IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos launay ti panagyaman ni Angel Adol ken ti pamilya na manipod dingras Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan anapan manen inikan isuda ni Sir Marlon Ordillas Coquia ken ni Sir Heki Acosta iti groceries ken agserbi para iti pamilyada. Imbata di Mr. Marlon Coquia amaragsakan launay isuna iti daytoy agundaway gapot may kan manen ti tulong tubing ken ti pamilyana akang runaan nagagem iti share free ride 12 elite iti barangay 12 San Nicolas, Ilocos Norte. Inaig iti daytoy ket nagyaman ti ina ni Angel kada gitoy agrasya an naawat da. Maraming salamat po sa Share Up Your Ride sa pag-donate po sa akin, sa anak ko po si Christina Grace Adol. Maraming salamat po, makakatulong po to sa amin sa pag-araw-araw. Kabayatan na may panamnama amay kanpay tilamisaan ken paglutuan ti pamilya ni Angel tapno saan da amarigatan nga agluto no kasta matutudo ti paniempo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.